nawang inem kenang. Iya, samar linamar manilip bulan-bulan di tangkas ini. Wah, titis luput. Anggot! Penocang melah. Liang, demen, kargita, seneng, happy aé, tadi katanyane. Ané ngranang melah liang ento apa sing ento? Sesukat kaka ngiring sapamargan Ida sugra. Ida Sang Hyang Yamadipati. Sang Hyang Yamadipati bener. Lah, pijanget, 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 pamaciri. Pamaciri liang atin kaka di masa pandemi. Wah, misi idane misi. Wah, wetan sampun ayo. Nut. Oh, meh. Cara nemu gelem-geleman cai kéné, Nut. Lé bawa natin kaka ngajak cai. Yén nuju cai di luas ijo, yolas. Lo pesan cai ngaku menyama ngajak kaka. Sing dadi sing. Ané ngranang sing dadi cang ngaku menyama ngajak melem to apa? Uling kelus bejo sai, joh sai. Cai ja dulu, cai nyama ajak kaka, kaka ja bagus, cai bocor. Uling makanan bo makan kelas rendah. Kuang vitamin idup ci. Vitamin apa cang kuang lah? Vitamin A, vitamin B, vitamin C. Vitamin A apa contohnya kok? Apel. A, anggur. A, aspal nih, amah no. Aspal barang menit. Men yén vitamin B apa? Vitamin B, bangkuang. Belimbing, aduh. Buluan, aduh. Men yén vitamin C apa to? Yén vitamin C, soroh ané masem-masem. Celagi. Bener. Cerme, C, celuluk, ah. Barang menit. Jani tanda énggalan kasép, lan dabdabang, dabdabang tangkil ring Ida Sang Hyang Yamadipati. Tuh, masih déwék, masih déwék. Haleluya! Agungan dari Déwa Hyang Adipati adalah Déwa yang memimpin pasukan Cakrawala dalam tugasnya menyiksa para roh yang semasa hidup selalu berbuat dosa. Ladak, ladak, titiang pada kenang gedé ngolah titiang kapiwetan mau cara lurus. Iya. Iya. Ayo, kita nunaning tarian. Wah, oh, parang lawan karuan king Cakrawala saya tansah. Anino ikanang atma dusta marwan kanang yamalo. Bang Hyang, titiang sareng para ratu banget ngiring para wateking Cakrawala. Jaga pacang nina atma sané melaksana corah ring mercapada. Riki ring Yama Loka Yogya patut, patut, patut. Endang pada Supriyatna, inggih, ngraris, raris, aduh, bareng itu, masih déwék, masih déwék, kan, banyak. Wah. Waduh, lepaslah para Cakrawala membawa berbagai senjata dalam melaksanakan tugasnya. Diikuti oleh dua abdi setia di belakang, yakni Delem dan juga Sanggu. Ingulun ya temak ngaran Sang Hyang Suratma Déwa. Sang Hyang Suratma yata panyarikan Sang Hyang Yamadipati. Sang Hyang Suratma yata kanyurat sakalaning atma wasa. Para wacaking cikarabala king karabala. Enak pariatna, amit ikanang atma tinarep kelawan sira Sang Hyang Suratma. Wagelis, segera. Santana. Kebos para sini santana. Né ada atma werda, atma tua prapta kaya mangké. Ratu Betara mabener. Ingulun ya temak ngaran Sang Hyang Susuratma Déwa. Ratu Betara ring dija swarga puniki, Ratu? Dong Nyai nakonan swarga, apa kok kawisayan di mercapada, apa latih keginan di mercapada? Ratu, duah tiang kantun maurip ring mercapada. Titiang sampun inan liak, ya, Ratu. Wih. Néné maluné. Bisa yén nak ngliak teman swarga nguda sing. Kéwala yén beneh pangapatan ilmu kadiatmikan. Dadi apa ya pada bisa? Ratu luwih mautama sampun kawisésan titiang. Dados badé matumpang solas, dados garuda agung, dados sampian mas sampun sida antuk titiang, Ratu. Dadi apa né paling kéweh? Ratu, paling méweh antuk titiang, Ratu, dados garuda agung, Ratu. Apa kéwehné dadi garuda agung? Solas paling agung titiang pang sida polih panugrahan. Yén nénten solas paling agung tan sida, Ratu. Manapa anggon Nyai peti ditu? Nggih, Bapak Asah. Ya, dadi pamunané. Luwih mautama aturang titiang Ida Hyang Bhairawi. Somah pianak tur cucun titiang makasami klecot-klecot titiang pol ngerti. Néné, ngimsa karma ajané bebelih pajalané ini. Nyai dadi ngelah ilmu kadiatmikan biasanya nyidang nulungin anaké ané kéweh ban malaksana patut. Apa nikang dadi wangu tama cuka ya nimitan mangkana. Wenang tumulung awak ya saking sangsara, maka sadada suba karma. Né sawireh nyi suba himsa karma kamati-mati wénten kadang mercapada. Jani Nyai bakal tilebok di kawah candra gah mukané. Di subak niki temut tek-tek. Mani kanti leget masabuin ka mercapada. Sing nyidang nyai dadi manusa buin. Nyai bakal dadi nep-nep, namu-namu, iris-iris. Wah, dadi gatgat masih panumadian nyainé. Parawa teking cikra bala mati kanang atma merati. Sigra! Aduh, tobat ya. Panes bala bumi riki, Ratu. Né atma prapta kaya mangkin, sira Sang Hyang Sutratma tetanya lawan kita, sang apa ya dasanama? Ratu, titiang mawasta Lubdaka, Ratu. Lubdaka, Lubdaka, Ratu. Apa geginan cainé di mercapada? Daweg titiang kantun maurip ring mercapada. Titiang dados juru boros, Ratu. Ngamatiang sakananing sato, sakananing merga, anyang titiang mamertani napi anak somah ka déwék titiang, Ratu. Yah! Cai mamati-mati ci pang ngidup peniban cainé kéto. Inggih, Ratu. Né cai suba banga keneh idep pangrasa kén Ida Sang Hyang Widhi sing tidak cai pergunakan dengan bagus. Ci sing nawang sakananing sato, sakananing merga, da ngelah masih kehidupan, ngelah nyawa Ida Sang Hyang Widhi Wasa nuwun agung dosa kapakalangan. Para wateking cikra bala ambet sira prétane Lubdaka. Cilebokakena marawan ten kanang kawah jambang anak. Enak jatuh lagi. Wan pawarnaning lampah parwaning cikra bala sadaya yaya tansah anina ikanang atma dusta marawanten kanang Yamaloka. Kéwala mangké rengana kena rumuhun kurang tatwa carita. Kawinursita mangké tansah marawanten ikanang Siwa Loka. Wantian mijil para wateking Ganapati Sraya. Daya tansah maprih prétane Rang Daku miprayu alungguhaken marawanten kanang suwarga loka. Samakan. Siwa Loka adalah tempat yang begitu indah dan asri. Tempat berstananya Dewa Siwa. Ceritakanlah dua abdi Dewa Siwa, yakni Tualen dan Werkudara. Déwa Ratu Nanang, antos, antos, oké, Nanang. Nah, patut suba cai. Kénkén oké Nanang. Adané Nanang ngajak cai jani madan di Siwaloka. Mamargi ngiring sapamargan Ida Betara Siwa dong kéto Nanang. Beneh kéto Nanang. Sawiréh ada jani pangandikan Idané bakal ngutus para wateking ganapatiné sami bakal ka Siwaloka nyemak atmané utakané. Bakal kenakin, bakal kejang ditu di swarga loka dong kéto Nanang. Men pang da énggalang kasép ngan dadabang dadabang bangkai. Duh masih déwék Nanang. Ratu, para wateking ganapati durus medal, Ratu. Pasukan Ganapati merupakan sosok raksasa yang berkepala binatang. Mereka merupakan abdi dari Dewa Siwa yang diutus untuk mencari roh dari Utaka untuk ditempatkan di surga Loka. Wah, dadi anu para wateking ganapati. Prapta marawanten ikanang Yamaloka. Menawi anu kunang suwaja karya. Nah, warah kena lawan sira Sang Hyang Yamadipati Mula. Wah. Ya, ya. Sang Hyang Yamadipati ingani. Kéwala kasama kena. Para wateking ganapati prapta kaya mangkin mapana tanah nelir. Maprih prétanirang ludaka bipraya alumuhaken marawanten kanang swarga loka. Mapana yat kepakonirang Betara Siwa, mangkana, mangkana budi. Duh, nunas lugra titiang Ratu purun minakadi ngojah. Daging baos Sang Ganapati. Ratu Sang Hyang Yamadipati kéwala ampurayang. Tekan titiangé mriki sing ada lén bakal nyemak atmané ludaka bakal kagenahin ring swarga loka. Mapanika Ida Betara Siwa sané ngrasang atmanipun sapunika Ratu. Wariwa samangkana kena nglawan sira Sang Hyang Yamadipati. Andan sida. Kanada. Wih, apa? Maprih prétanirang ludaka mangkana. Menawi kita natan pauruka sira ludaka nglarakan hingsa karma marawanten kalayakan. Yata niraka siwa. Ring ni pawé kunang swarga. Kéngkén. Dong cai bakal nagih nyemak atman ludakané mai kéto. Wih, no, kena ci. Né nak Betara Siwa ngaé keputusan, Betara Siwa ngaé udé 1945. Nyén mati-mati, nyén ningsa karma, neraka tongosné. Né kéngkén jani ané membunuh bisa maan swarga. Ya. Pamantuka kamu yan tan mangkana prasta kamu. Kakawan pada wateking cikana bala sedaya. Nah, né, jadi kéné, dungan mabalik, ciwin mawali, cai kema ka Siwaloka, sing kita mati, ci cacak pada wateking cikana bala. Wah. Yan taning mangkana, enak. Watak pada wateking cikana bala sedaya. Sira ing ulun nglaraken kadarmaning swadarmaning kadang satria, kita juga nglaraken swadarmaning satria. Amit kadang swadarma, wah. kunemukan. Oh, paripurna. Bagaikan gemuruh samudra. Bagaikan kilatan petir. Berteriak yang membuat Aduh, maneg, maneg, anak kayu, kita perang kuat, harus. Oleh karena pertempuran yang membuat alam Sunyaloka bergejolak, turunlah Dewa Siwa untuk melerai pertempuran dan menjelaskan mengapa seorang Lubdaka mendapatkan surga. Tiada lain, karena Lubdaka merupakan cerminan kehidupan manusia. Lubdaka adalah pemburu binatang buas, yang artinya seorang manusia harus membunuh sifat-sifat buas kebinatangan dalam diri. Di saat Lubdaka memetik daun bilwa, ketika ia tersesat di gelapnya hutan, mempunyai makna bahwa manusia agar terhindar dari kegelapan harus memetik ilmu pengetahuan dalam hidup. Dan saat Lubdaka menjatuhkan daun bilwa hingga sampai pada yoni Dewa Siwa, memiliki makna bahwa seorang manusia dalam memetik ilmu pengetahuan harus membiarkannya mengalir dalam sungai kehidupan agar senantiasa bisa sampai pada kebahagiaan yang sejati. Demikianlah perjalanan roh dari seorang Lubdaka.